behold my beauty. Stop thine ears, that thou mayest hearken unto the sweet melody of my voice. Empty thyself of all learning, that thou mayest partake of my knowledge, and sanctify thyself from riches, that thou mayest obtain a lasting share from the ocean of my eternal wealth. Blind thine eyes, that is to all save my beauty. Stop thine ears to all save my word. Empty thyself of all learning, save the knowledge of me, that with a clear vision, a pure heart, and an attentive ear, thou mayest enter the court of my holiness. ای پسر تراب، کور شو تا جمالم ببینی، و کر شو تا لحن و صوت ملیحم را شنوی، و جاهل شو تا از علمم نصیب بری، و فقیر شو تا از بحر غنای لایزالم قسمت بی زوال برداری. کور شو یعنی از مشاهده غیر جمال من، و کج شو یعنی از استماع کلام غیر من، و جاهل شو یعنی از سوای علم من، تا با چشم پاک و دل طیب و گوش لطیف به ساحت قدسم درآیی.